tom Phuv Qha na, peb pais tom Phuv Qha, khaub ntshai, peb yeej tsis ntaus nej, tab sis nej coj peb tus nyab tuaj tiag tau npaum no hnub rau lub hoob no lawm. Pais, pais zoo zoo. Nyab, tus twg, tus yuav tsis tau tuaj nrog koj tiag sib tiag rau tus twg? Tus no puas yog? Tus no tsis tau puas yog? Tus twg, tus twg tsis tau, tus twg, tus tsis tau na? Tau teg kiag tus twg? Yog tus twg tsis tau ces tso na. Koj mus hais rau nkawd niam nkawd txiv na. Yog tsheb koj puas tau xwb, tus twg tsis tau ces, tus twg tsis tau ces qhia ncaj qha xwb, yog tus twg tau ces qhia. Tus no tsis tau thiab puas yog? Qhia kom zoo zoo lawm, zaum no ces txim loj lawm no lawm. Qhia kom ncaj ncaj, yog ob tug no tsis tau ces ob tug no ces tso pais. Tus tom no thiab tus tsho liab no na, tus tom no thiab tus no tsis tau no na. Puas tau ua tus no na nyab, ho hais li ntawd na. Tus hnav tsho dub tsis tau los? Tus no yog tus tau los? Twb ua los tseem tsis lees los? Twb ua los tseem tsis lees los? Tus no tsis tau los? Tus no tsis tau, tus no tsis tau yog. Tib pawg xwb na. Ua tsis ua los tib pawg na, hmo no ua ke na. Hmo no ces nej tuaj ua tag nrho no na. Hmo no ces yog peb tsis tuaj ces nej yeej txiag tag nrho na. Pab nce saum tsheb. Tus ntawm neb tsis tau ua, tus ntawm neb tsis tau ua. Pais, muab koj ce tsheb rau nws na. Tsis daws na, tsis daws cov hlua na. Cov neeg muaj txim no tsis daws hlua na, tseem daws hlua thiab ntaus hlua xwb no lawm. Ntaus tuaj nqa tus qis. Puas paub tias peb, nej muab tus nyab coj tuaj txiag tau npaum no hnub tub qaug peb no. Neeg muaj txim nej yuav mus pais tias yuav mus kom tso nej li cas no mas. Peb los yog Hmoob Vaj ib yam nkaus nej na. Coj mus caij tsheb pais hais lawv niam lawv txiv tias hmo no nej tuaj coj peb tus nyab tuaj txiag los no peb muab ntes lawm no na. Kom tag kis lawv tuaj los tom cov thoo no na. Tus no na, tus yuav rov qab na. Nej coj tus nyab coj mus pw tom lub npab phav tod, nej peb leeg txiag tus nyab ib hmos, muaj ib tug txiag lawm ib teg, muaj ob tug txiag lawm ob teg, tag nrho yog tsib teg no na. Tus twg yog tus twg thiab tus twg yog tus txiag? Qhia kom zoo zoo los. Koj ib tug yog, ib tug yog tus twg thiab? Ib tug yog tus saum no puas yog? Ces neb ob tug, koj yog tus txiag ob qaum los yog tus saud yog tus txiag ob qaum? Tus twg yog tus txiag ob teg? Koj yog tus txiag ob teg, tus saud ne? Tus saud yog tus txiag ob teg thiab los txiag ib teg? Tus saud yog tus txiag ib teg puas yog? Tshuav ib tug thiab, tshuav neb tus khub tus txiag ob teg thiab, muaj peb leeg na. Tus khub ntawd lub npe hu li cas? Tus khub ntawd lub npe hu li cas? Qhia kom tau neb tus khub los ces neb txawm dim tau lawm. Tam sim no ces neb mag los nws ib mag li lawm os. Qhia tsis ncaj ces, qhia tsis ncaj ces cov hluas mob ko taw, qhia tsis ncaj ces ntaus xwb ntag lauj. Qhia ho tsis qhia yuav tau lawm na, zaum no na. Neb thiab nws ces mas lub txim yeej ib yam nkaus lawm ho, hnub no neb khi los nws yeej neb khi neb li ho. Yog tshuav ib tug tsis tuaj puas yog? Qhia los seb qhia kiag me nyuam Hmoob dab tsi. Tam sim no ces txim yeej tiv nws li lawm ho. Nyuam Hmoob Lis los nyob qhov twg? Nyob pem zos los? Hu li cas? Nws lub npe ne hu cas? Txhob dag, dag ces Pham Lis los? Niam thiab txiv hu li cas? Suab Pov los? Vwj Pov los? Nyob Naj Xuab thiab los? Neb hais neb na, neb lwm hnub neb ntxo tsis tau nws nrog neb them ces peb ntaus neb xwb no na. Neb puas paub tias tus no yog peb tus nyab no, khiav tuaj ua nkauj fa lawm cia li tuaj. Ho neb ces ua laib lawm puas yog? Ces tus pem yog tus ua ob teg los ua ib teg? Nyab, tus pem yog tus txiag lawm ib teg los yog txiag lawm ob teg? Tus pem txiag lawm ob teg puas yog? Tus txiag lawm ib teg yog tus twg? Qhia kom ncaj ncaj na, tus txiag lawm ib teg yog tus no no na. Ho tus no tsis tau txiag puas yog? Tab sis tus no yog hmo no yog hmo tuaj npaj rov qab tuaj plaub leeg na hmo no na. Hmo no yog vas thib 1 na, xyoo 2025, lub 7 hli ntuj na. Saib na, tus twg cov me nyuam tuaj thab plaub li no lawm na. Nej xav li cas nej ho yuav coj tus nyab coj mus txiag coob leej tas mus ntawd? Nws tsis hu los rau peb tias kom peb los tos nws ces nrog peb ua si no ces peb tsis tos, peb twb tsis paub. Nej tsis paub ua cas nej ho tham thiab ua cas nej ho coj los pw mas? Ua ib tug txiv neej yawg yog koj tsis paub luag koj yuav los pw tau na. Peb nug ces nws tsis tau muaj twg no, tau muaj txiv los muaj hluas nraug no ces nws tsis tau muaj li no. Nej puas paub tias tus no yog peb tus nyab no mas? Peb tsis paub, peb tsis paub tias neb tus nyab tsis ib yam kuv hais rau neb. Nyab, tus npawg xov tooj nyob hauv kaub xov tooj, tus cob khoom xov tooj yog tus twg? Tus daim duab, lub plaub, cov plaub hau daj daj tso lub hauv cai rau thaiv lub ntsej muag na. Koj no yog? Ho ib tug yog tus twg, twb muaj ob tug ua khub ntawd ne? Ntawd yog tus no tus phooj ywg tab sis twb yog tus no tsis tau kuv tus npawb ces nws tias muab tus phooj ywg ua ntej rau kuv, tab sis nws mam ua rov qab lawm nws tus phooj ywg no. Qhia kom ncaj ncaj thiaj tsis mag ntaus na, yog qhia tsis ncaj ces txaj cov kwv tij no rau khau luam luaj xwb ntag lauj. Koj yog tus hu ua Viaj no los? Koj niam koj txiv hu li cas? Vas Lis los? Niam thiab txiv hu li cas? Npis Hawj los? Koj yog Hmoob Hawj los? Ho tus tod ne? Neb yog kwv tij Hmoob Hawj los? Kwv tij niam txiv ib plab kiag los? Niam thiab txiv hu li cas? Ntxoov Muas Hawj los? Npe hu li cas? Hais tus hluas ntawd na. Hu ua Ntxawg no los? Aw los? Viaj. Hmo no nej tsis txhob khiav na, tus twg los tus tsis pub khiav na. Nej puas paub tias nej tuaj deev peb tus nyab no muaj txim loj heev lawm na. Nej cia li sai sai muab xov tooj los mus hu rau niam thiab txiv. Muab xov tooj, xov tooj los. Muab cov xov tooj coj los kuaj kom tas tso. Lwm yam tsis tau tham, yog tus twg tsis tau tham txav deb deb na, tsis yog leej twg plaub ntug no peb plaub ntug na. Ua neeg tam sim no ntag lauj.